Late nambat 94. Thukkik ding ngetna. A thukkik Pasian, a thukkik Pasian, Topa aw, na hehna hong lakkhia in. Tho in, leitung thukhenpa aw, a kiphasak mite tungah amau ngah ding a kilawm gimna pia ta in. Topa aw, migilote bangtan vei lungdam ding uh a, migilote bangtan vei lungnuamin om om lai ding ahi uh hiam? Gamtatsiate bangtan vei kihisak lai ding uh a, a siat gamtatna uh bangtan vei kiselhpih lai ding ahi uh hiam? Topa aw, amaute in nangma mite sugawp uh a, nangma luahte gimsak uh hi. Amaute in meigong numeite le khual mite thatlumin, pa nei lote suamlum uh hi. Amaute in, Topa in mu lo hi, Jacob Pasian in thei lo hi, hong ci uh hi. Theitel un, mi lungsim mawl pente aw, lungpil lote aw, cik ciangin pil ding na hi uh hiam? I bil a bawlpa in khua za lo ding ahi hiam? I mit a piangsakpa in khua mu lo ding ahi hiam? Minamte a thuhilhpa in mi thuhilh lo ding ahi hiam? Mihingte tungah theihtheihna a hilh Topa in mihingte ngaihsutna thei a, amaute pen husan bang bek ahihna teltakin a thei hi. Topa aw, migilote adingin dum khat a kitawh hun mateng, haksat hun sungteng a tawlngak theih nadingin na thukham na hilh mi, na thuhilh mi, mi nuamsa ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa in ama mite nusia lo ding a, ama luahte paidak lo ding hi. Bang hang hiam cihleh thutang pen thuman mite tungah hong tung kik ding a, lungsim thutang khempeuh in amah zui ding uh hi. Kei adingin migilote a do dingin kua kipan ahi hiam? Kei adingin siatna a bawlte langkhatah kua ding ahi hiam? Topa in kei hong huh lo hileh gamkhing sungah ka tung khinta ding hi. Topa aw, ka khetal ci-in ka ngaihsut ciangin na itna kip in kei hong kaito hi. Ka lungsim ngaihsutna a tam mahmah ciangin kei na hong hehnem a, na hong lungdamsak hi. Sihna ding ngeina a bawl a gilo gamukte nang tawh kipawl ding ahi hiam? Amaute in thuman mihoihte thah sawm uh a, a mawh baang lo mite sihna thuaksak uh hi. Ahi hangin Topa pen keima munkip, keima Pasian, ka belh suangpi a suak khinta hi. Amah in amau mawhnate amau tung mahah tungsak kikin, a gitlohna hangun amaute a maimangsak ding hi. Topa i Pasian in amaute maimangsak ding hi.